Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus na, ntawm no kuv yuav los nrog nej tsoom kwv tsoom tij phooj ywg kwv luag txhua leej txhua tus, tus hlob tus yau tus laus tus hluas nyob thoob qab ntuj khwb. Kuv yuav los nrog nej tham thiab thov nej thiab tiag thiab. Kuv yog ib tug neeg pluag txom nyem nyob rau teb chaws Los Tsuas, los yog nyob rau xeev Khuam Phoos Xab Vam, nyob rau hauv nroog no na. Tiam sis kuv yog ib tug neeg pluag txom nyem, niam thiab txiv sib nrauj tag, cia yus nyob ua ntsuag ciaj, nyob tsis muaj niam nyob tsis muaj txiv na. Mus nrog niam nyob los tsis muaj txiv, nrog txiv nyob los tsis muaj niam, kwv tij los tsis muaj tsawg tus, muaj peb peb kwv tij xwb thiab. Zoo nkaus cov kwv tij no los zoo nkaus li kuj sib hlub thiab ho kuj tsis sib hlub thiab, nyob ib nrab ntawd xwb thiab. Niam thiab txiv los nyias sib ncaim nyias, nyias mus ua nyias lub neej, tiam sis niam ho mus ib lub neej yav tas los rau teb chaws Nyab Laj los lawm thiab los nrog peb nyob, muaj txoj kev tu siab kawg. Niam thiab txiv tso peb puag thaum peb tseem me me yau los lawm. Thaum peb hnub nyoog muaj 15 xyoos los yog tus hlob ces muaj 16 17 xyoo ntawd lawm thiab yom. Ces puag thaum niam thiab txiv sib nrauj ntawd peb tseem me me, peb tseem liab qab ploog tsis hnav ris hnav tsho yom. Ces lawv sib nrauj ntev ntev los lawm, txij li txog thaum niaj hnub no ces thiaj tsis muaj niam muaj txiv khwv rau yus noj rau yus hnav puag thaum me los txog rau niaj hnub no. Niam thiab txiv tsis khwv noj tsis khwv haus, ces niam thiab txiv thiaj muab sib nrauj tag. Ces peb thiaj tsis pom qab mus khwv noj khwv haus, peb thiaj los ua lub neej pluag txom nyem zoo li no lawm. Vim tias niam thiab txiv ua lub neej tsis xws luag teb luag chaw, nws zoo li cov noog noj txob vaj khaum no txiv tag ces mus noj txob tod xwb. Nws ib sij khiav mus rau ib lub teb chaws los yog ib lub zos xwb ces tsis muaj chaw nyob qhov ruaj qhov khov, ces ib sij muab lub neej muag noj muag haus khiav teb khiav chaw, khiav zej khiav zos xwb. Ces niaj hnub no peb thiaj li tsis muaj nyiaj nrog luag, peb thiaj li ua lub neej pluag nyob rau teb chaws Los Tsuas, xeev Khuam Phoos Xab Vam no lawm. Kuv thiaj li los muaj nyab lawm tiam sis tsis muaj me nyuam nrog luag li, tu siab kawg nkaus. Thiab ib tsoom kwv tij neej tsa leej twg tau pom thiab tau hlub lawm no ho los pab caum qab thiab nias tus ntiv tes caum kuv lw nawb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus. Hais rau nej cov YouTube loj niaj hnub tau nyiaj hnub nyiaj hli noj, es leej twg tau pom lawm los ho muab share mus rau lwm leej lwm tus kom ho pab rub tes thiab, es thiaj li yuav nce qib zuj zus tuaj. Vim hais tias peb pom nej cov YouTube nej tau nyiaj zoo heev, peb thiaj li xyaum ua seb puas yuav tau li raws li txoj kev npau suav, raws li txoj kev xav hauv yus lub neej no, seb yus lub neej puas yuav muaj tau. Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, thov nej tas thiab ho thov nej dua ib sab los rau peb thiab, nej ho faib ib qho rau peb thiab, es peb thiaj li yuav sib caum tau rau nrog mab nrog suav, nrog luag txawv teb chaws ua lub neej sib hlub mus, es peb los sib pab sib tsim kho peb Hmoob lub neej Hmoob mus tau ib sim, es peb thiaj li tsis poob lub kua muag, es peb thiaj li tsis mus ploj mus tuag, peb thiaj li muaj txoj kev vam khom yav tom ntej no mus. Yog tias cov tub ntxhais hluas txiv neej yawg laus los yeej tuag tuag yav tas los lawm vim yog txoj kev txom nyem xwb. Tsis muaj tus pab, tsis muaj tus txhawb nqa yus lub neej rau tiam no. Zoo li cas los khwv tsis tau nyiaj, khwv tsis tau kub lawm ces raug luag cem raug luag hais, ces ua ib siab es yus muab yus txoj sia tso pov tseg lawm. Txawm yog lub neej txom nyem zoo li no es sawv daws thiaj li muab sawv daws txoj sia txiav tu mus lawm ua av lawm. Tus ua li cas los yeej muaj tag nrho na ib tsoom kwv tij neej tsa. Cov ploj tuag nws txo nws txoj sia no ces nws muaj ntau ntau yam kev tu siab, muaj ntau ntau yam kev tws rau yus, zoo li lub pob tsuas los yog tus choj twg yom, koj taug taug mus txog nrab tus choj ntawd dam poob los kuaj rau hauv qhov saum qhov ntuj, los yog lub kwj ha twg tob, lub kwj ha twg muaj pob zeb pob tsuas poob rau hauv ces kawg tuag xwb na. Ces nws tsis muaj ib qho kev rau yus yus taug li. Yeej muaj thiab yus tho tsis tshwm txoj kev ntawd ces yus kawg sab thiab yus kawg tuag lawm xwb. Yog hais tias yus ua siab loj siab ntev mus maj mam taug taug thiab mam luaj txoj kev fab kev phem ntawd mus, tej zaum yuav muaj qhov kev es yus yuav zoo taug mus thiab muaj txoj kev do es yuav mus laib thiab. Tiam sis yus tsis pom tom ntej no yog zoo li cas es yus thiaj li xav xav yus thiaj muab yus txoj sia tu txov zoo li no lawm xwb thiab ib tsoom kwv tij neej tsa. Tsis yog peb yuav xav ib txoj kev es zoo xwb, muaj txoj kev phem ntau tsav ntau yam los tws rau yus lub siab lub ntsws lub tswv yim kawg lawm ces kawg muab yus txoj sia txo li no lawm xwb. Cov tam sim neej es yus txo yus txoj sia no ces nws muaj ntau tsav ntau yam tshuam tshuam rau hauv no, ces kawg nws lub siab lub ntsws ua tsis tau dab tsi lawm ces thiaj ua lub neej zoo li ntawd ces nws thiaj li muab nws txoj sia txo lawm xwb. Tiam sis txawm li cas los xij, vim hais tias peb cov neeg ntse thiab cov neeg muaj saib tsis taus cov neeg pluag neeg txom nyem, neeg khaub hlab khaub hluas, es nws thiaj li muaj txoj kev chim ces nws thiaj li ua ib siab ncaws hauv ntiaj teb no mus lawm xwb na ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob. Xav kom peb los sib hlub sib tsim kho hauv peb Hmoob lub neej hauv lub qab ntuj khwb no. Lub ntuj tau tsim peb los ua neeg Hmoob nyob hauv qab ntuj khwb no, xav kom peb los sib hlub sib tsim kho sib fwm peb Hmoob lub neej, es kom peb Hmoob ho ciaj huab tais. Tiam sis peb Hmoob tsis txawj ua, ces peb Hmoob thiaj li tsis muaj huab tais ua los kav daim meem daim teb daim av no lawm. Peb thiaj li plam huab tais lawm, tsis muaj huab tais los kav peb lawm. Peb thiaj los nyob quaj ntsuag niam ntsuag txiv, ntsuag kwv ntsuag tij. Los txog niaj hnub no, peb Hmoob tsis txawj sib hlub, peb Hmoob thiaj li muab peb Hmoob tus tswv nyob hauv peb Hmoob lub neej no rhuav tshem tawm tag lawm. Peb Hmoob thiaj los nyob quaj ntsuag, tsis muaj niam muaj txiv hlub, tsis muaj kwv muaj tij los rub. Zoo li no lawm os kwv tij neej tsa, muab xav los rau tam sim no kuv piav no ces twb los los lub kua muag tsis txawj tag li os. Peb Hmoob tos tsis muaj nom muaj tswv nrog luag kav luag teb luag chaw. Vim tias peb Hmoob muaj ib tug txawj tus ntse, tus nplua nuj txawj ntse li cas ces cov neeg ntawd twb pib khib pib hais pib yam ua phem rau lawm xwb, peb thiaj tsis muaj huab tais. Thaum peb muaj ib tug txawj tus ntse li ub li no lawm ces peb twb muaj ib tug yuav los txov nws txoj sia thiab txo nws lub dag lub zog lawm thiab es peb thiaj zoo li no ib tsoom kwv tij neej tsa. Peb yuav tsum xav hais tias peb muaj ib tug neeg txawj txuj txawj ci los yog tub hlwb khiav zoo ua neeg zoo lawm peb yuav tsum txhawb nws lub dag lub zog kom khov kho es peb thiaj li muaj teb muaj chaw nrog luag nyob thiab. Es peb yuav hwm tus neeg zoo, yuav hwm tus neeg coj zoo, tus txawj ntse tshaj peb na yom. Peb yuav xaiv tus neeg zoo thiab neeg txawj ntse tshaj plaws ntawm peb los coj peb haiv Hmoob na. Es peb Hmoob lub nyuag siab lub ntsws ti ti tas zog ces pom tsis tau luag ib nyuag ntse los yog muaj nyiaj nplua nuj ces twb yuav mus tos kev tua pov tseg. Yog li no ces peb Hmoob yuav tsis muaj ib tug nom tug tswv ib qho twg los kav peb Hmoob li no ib tsoom kwv tij tsa. Peb ua neeg nyob peb yuav tsum txawj sib hlub, sib pab tsim kho peb lub neej. Yog muaj ib tug yuav los tsim txom koj ne, koj puas mob siab thiab koj puas chim siab thiab puas yuav tu siab thiab? Koj yuav tsum xav rau ntawm koj es koj mam li mus ua rau lwm tus los leej lwm tus ne. Koj yuav tsim txom ntawd mas koj yuav tsum tsim txom tau tus tib neeg siab phem liam hliam tua neeg pov tseg muab deev luag poj luag sev li no thiaj yog ib tug neeg ncaj ncees hlub niam txiv pej xeem tiag tiag li na ib tsoom kwv tij tsa. Vim hais tias peb Hmoob tsis txawj sib hlub ces peb Hmoob thiaj los nyob rooj teb no, los yog peb Hmoob thiaj li tawg teb tawg chaw muaj nyob ib leeg ib xeem ntuj, ib leeg nyob ib lub teb chaws. Zoo li cov ntsaum es nyob rau hauv av es tsheb muab laij lawm ces nws yuav tawg sab tawg sua mus nyob ib leeg nyob ib lub pob av, ib leeg nyob ib leeg pob av, ib lub qab pob av lawm xwb. Tus nyob saum qaum pob av los muaj, tus nyob qab av los muaj, tus av muab txhub los muaj lawm. Ho zoo li tus ej ntws los es nyab tag los kuj yog ib yam nkaus thiab, nej tsum xav li no. Es xav kom tias peb rov qab los sib nrhiav sib txhawb peb lub dag lub zog es peb rov qab mus hlib rau av muab tsuam tag rau hauv no yom, rov qab los tsa los ua neeg dua, es peb rov qab los tsim kho dua peb lub neej Hmoob tus vaj ntxwv huab tais, es peb thiaj muaj lub teb lub chaw nrog luag nyob es luag teb luag chaw thiaj li saib tau yus lub neej mus yav tom ntej no. Yog tias peb tsis txawj sib hlub sib vam khom hauv peb Hmoob lub neej no ces yav tom ntej no peb tsis muaj teb muaj chaw, tsis muaj nom muaj tswv, peb tsis muaj ntaub muaj ntawv, tsis muaj txhua tsav txhua yam, peb yuav muab tso pov tseg zuj zus lawm tiag. Peb tsis muaj peb txeej tes txeej taw lawm, ces peb yuav tsis yog tib neeg Hmoob lawm na. Yog peb tsis txawj sib hlub na, peb yuav mus ua mab ua suav, ua mab ua Mes Kas, ua Nplog, ua Mev, ua dub, ua mab ua suav, mus ua lwm yam lawv kuj muab tag nrho li lawm. Zaum no peb Hmoob ne, peb tsis txawj lus Hmoob tas lawm ne. Peb hais lus Hmoob no peb tseem hais ib nrab lus Nplog, ib nrab lus Hmoob, ib nrab lus Pob Thawj, ib nrab lus Nplog, ib nrab Mes Kas, hais txhua yam neeg nyob hauv qab ntuj khwb no lawm ne. Peb tsis paub peb cov Hmoob cov lus tag li lawm. Ntaub ntawv dab tsi los ho peb puas paub peb cov ntaub ntawv li qub lawm na? Ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, ntawm no kuv yog Xeem Vaj kuv los xaus li no xwb.